Srangsalo Bormora hatai kotorni gas agency belai vibration wngma bai lukurok tong kesep wnglaijakma bai machine mwthangnani bagwi amchaini lukurok kuthum laikha. Aboni yagulo gas ni adongrok bai thaisa kokma sayakho wngma bai lukurok gate no luku kuthum laijak. Bormorani hatai kotor amchaini lukurok tong kesep wnglaijak. Hatai kotoro kaisa kotorma machine achuk rwui gas tisaui tongmani tei ha kwlwi rwui tongma bai amchaini lukurok tong kesep wnglaijak. Abono kebengwino tong kesep wngjagwi sangrong salo Bormora hatai kotorni gas agency belai vibration khlaiwi ha kwlwi rwui lukurokno tong kesep khlaijakmani bai machine mwthangnani bagwi amchaini lukurok kuthum laikha. Aboni yagulo gas ni adongrok bai thaisa koklam sayakho wngma bai lukurok gate no luku kuthumwi tonglaikha. Koktwmani bisingtwi saimankha, 2023 June talni 9 tarigo Agartala o machine nornani bagwi manager ni thani kaisa memorandum yapharjakmani logi logi no 15 din ni pore machine nornani kokbo rikha. Phiya ba 25 din kawi tongkha, tabukbo norjakyakho hwnwi amchaini lukurok kuthum laijak. Chwng tini oro hatai kotoro mane main je issue no twi oro gathering wngma wngkha khe obono chini oro recently je oro bai kaisa compressor machine je achuk rwinai hatai kotoro emon bigoto 4 mas jabot hai, 4-5 mas jabot hai obo jebabe borok non stop o phan gwnang machine no oro gas no by force khai gas no mane tam hwnai bono ekdom bono oko khaiwi jobordos khe gas no soi tongkha o machine bai. Jar karone o jaga o prai soto soto poribar o je machine ni cholimani karone oro bohut suffer wng tongkha. Hwnkhe chwng obo tini naio o machine no tini ebong tabukni bisingo o machine no stop khaina wngthung, bondo khaina wngthung. Hwnkhe jara oro public ni je property rok tabuk damage wng tongmani, oborokno properly investigation khai borok compensation rokni kaisa bebosta khaina wngthung. O demand no twi no chwng tini o jaga o tongmani. Obo chwng bigoto 9/6/2023, 9 tarik June o chwng Agartala o kaisa asset manager ni through chwng memorandum kaisa place khaikha, iko chini oro receipt copy bo tongo oboni. Hwnkhe chwng oro within 10 days time mention khainai chwng omhai written complaint bo rwjak. Phiya borok 10 din no karwi tini hai, tini bai prai 25 din hai moto wng thangkha, kintu tini porjonto borok chwngno mane chwng bai malaiwi o somosya no twi kok salainani porjonto borok proyojon mone khaiya. Jar karone chwng tini baidho wngkha chwng public lamao ongkharnani. Ar judi o tini bo judi obono twi judi borok specific solution ni lama judi chwngno rwi maya hwnkhe chwng bwskangni salo teibo tibro brihottor andolon khainai chwng national highway porjonto chwng eko khai ri rwnai, block khai ri rwnai. Obo chini eko commitment. Tini jora tini hwnkhe tabuk bo chwngno ringya kho. Chwng eko malai rwna hwnwi chwngno to borok appointment 10 jon ni bagwi appointment nai iko gate bisingo tukha. Saimaya bo bom hai koktwma salaiya kho malai rwnai hwn sata.